Пӗлтӗрхи кӑрлач уйӑхӗпе танлаштарсан промышленноҫ производстви вӑтамран 3% чакнӑ. Ӳсӗмсем те пур. Калӑпӑр, автотранспорт хатӗрӗсемпе хими шӗвекӗсем тӑвассипе кӑтарту лайӑх. Республикӑн кӑрлач уйӑхӗнчи социаллӑ экономика аталанӑвӗн ӗҫ-хӗлне паян ведомство тата министерство ертӳҫисемпе эрнесерен ирттерекен ларура тишкерчӗҫ. Чӑваш Енри экономика аталанӑвӗн министрӗн ҫумӗ Инна Антонова каланӑ тӑрӑх, промышленноҫ комплексӗнчи предприятисем тавар калӑпӑшне ӳстерме шантараҫҫӗ. Продукцие сутлӑха кӑларас енӗпе те тӗрлӗ ҫул-йӗр шырӗҫ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов аш-какай туса илесси те ҫывӑх вӑхӑтра ӳсмелле терӗ. Акашевская тата Чӑваш бройлерӗ компанисем ҫӗнӗ хӑватпа ӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Тепӗр ырӑ хыпарпа республикӑри финанс министерстви паллаштарчӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче федераци бюджетӗнчен республика хыснине 3 миллиард та 672 миллион тенкӗ килнӗ. Укҫа-тенке тӗрлӗ тытӑма аталантарма пӑхса хӑварнӑ. Ларура ҫулленех иртекен ҫӗрулми куравӗ пирки те калаҫрӗҫ. Вӑл пуш уйӑхӗн иккӗ-виҫҫӗмӗшӗсенче Шупашкарта тӑххӑрмӗш хут уҫӑлӗ. Унта иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн сорчӗсемпе паллашма та, унран хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫе тутанса пӑхма та, вӑрлӑх туянма та пулать. Куравра ҫӗрулми ҫитӗнтерекенсем ҫеҫ мар, удобренисемпе эмелсем сӗнекенсем те, ҫимӗҫе упрамалли хатӗр сутакансем те пуҫтарӑнӗҫ. Вӑл «Контур» суту-илӳ центрӗнче иртӗ. Унта хутшӑнакансем Раҫҫейри 22 регионтан килсе ҫитмелле. Вӗсем 80 ытла экспозици тӑратӗҫ. Хуҫалӑхра ӗҫлекенсем пӗр-пӗринпе усӑллӑ ҫыхӑну йӗркелеме палӑртаҫҫӗ, ҫӗрулми ҫитӗнтермелли ҫӗнӗ меслетсемпе паллаштарӗҫ. Ҫавна май ҫавра сӗтелсемпе конференцисем иртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев.